Nalunaaruteqartoqarsinnaaleriarpat tamakku taajoqqissinnaalerumaarpagut. Ilisarnaatigisarpai Maasinnguup tassa pakkutat atorlugit Maasinnguaq Brandt Sisimiuninngaanneersoq unammeqataasarami. Qanoq inissinneq pinerunagu unammeriaatsip taassuma naammassiniarnera pingaarnerutillugu unammeqataasarpoq. Aap. Nummer 5. Nummer 3 kina. Tulleriinneri imaakkallarput maannamut najoqqutaralugit. Ujarneq Tobiassen siuttuuvoq, siuttuugallarpoq. Sinni Tobiassen aappaattut inissisimavoq, taanna nunatsinni pissartanngorniunnermi pisortatigoortuusumi bronzinnassinnaagaluartutut inissisimagallarpoq Nukannguaq Knudsen Sisimiuninngaanneersoq. Taava sisamaattut inissisimalluni Kuluk Jensen Poulsen Sisimiuninngaanneersoq. Heine S. Biilmann Sisimiuninngaanneersoq angutit inersimasut unammineranni maanna tallimaattut inissisimagallarpoq. Arfernattut inissisimagallarluni Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Tassa Sisimiuninngaanneersut tulleriiginnarput, Nuummiut aamma imminnut tulleriiginnarlutik inissisimasut. Aap, tassa massakkut nalunaarutigineqarpoq Ujarneq Tobiassen nummer 1-iusoq, Sinni nummer 2-ulluni. Nummer 3-tut inissisimavoq Nukannguaq Knudsen, taavalu nummer 4-lluni inissisimavoq Kuluk Jensen Poulsen. Nummer 5-iulluni ingerlaarpoq Heini S. Biilmann. Nummer 6-iulluni Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Taavalu 35-49 ukiulinni peqataavoq Vilhelm Egede. Nummer 1-itut inissisimalluni massakkut ingerlaartoq. Uani paqqunnermi nummer 7-tut inissisimavoq. Vilhelm Egede, angutit inersimasut unammineranni siulliit arfinillit taakku angumanngilai, taakkunani ilaasimagaluaruni arfineq-aappaattut inissisimasinnaagaluarpoq. Norgemeersoq unissimavoq. Ikkarlissimagamigooq sumiippinerpoq. Qajaa utullunigooq. Norgeminngaanniit unammiartortoq. Immaqa sumiiffik takornarsimagamiuk ikkarlissimavoq, qajaannguaq aamma putuvoq. Taamaasilluni unamminermiit unilluni. Tassa pissangatigeqisagut taamaasilluta paasivagut. Siulliit arfinillit angutit inersimasut unammineranni. Maanna tassa Ujarneq Tobiassen siuartuuvoq, tulliuvoq Sinni Tobiassen, taakku Nuumminngaanneersuupput. Pingajuattut inissisimavoq Nukannguaq Knudsen, Sisimiuninngaanneersoq. Sisamaattut inissisimalluni Kuluk Jensen Poulsen, Sisimiut. Tallimaattut inissisimavoq Heine S. Biilmann, Sisimiut. Arfernattut inissisimavoq Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Nuummiut marluk siuartuusut, Sisimiormiut arlaliullutik tunuanniit malinnipput. Qassuserfik timaatungaani takuneqarsinnaavoq umiarsualiviup tungaanut ingerlaarneranni. Aamma taamaasilluta tusarallarujugut qaannat takisuumik paqqunneranni ikkarlittumik aamma tusarpugut. Kisianni nunatsinni pisortatigoortumik pissartanngorniunnermi taanna peqataanngilaq. Allamiut unammineranni taanna unammeqataasuuvoq sumiiffik aamma takornarsimagamiuk. Maanna aamma tiningaatsiareerami, tininneq immaqa naammatsereersimanngikkuni naammatsiliivippoq. Siulliit marluk Sikuki Harbourip eqqaa maannakkut tassa avaqqukkiartortussanngorpaat. Umiarsualivissuaq Sikuki Harbourimik taaguuteqartinneqartoq. Taanna taassuma nuungajuttaa avaqqussinnarlugu ujarsinnarlugu. Taava umiarsualivik paaqqussinnarlugu. Tassa kujallerpaat sissaat avaqqullugu ingerlasinnarlutik tassa apuuffissamut qanilliartorumaarput, assut aamma paarluarpoq Ujarneq Tobiassen, maanna tassa siuartuusoq. Qaannaminik taarsiisariaqalernermini piffissamik annaaseqarnikuugaluarluni unammisaminut assut angummateqqilertorsimavoq. Tassa ukioqqortussutsit assigiinngitsut uani takisuumut unamminermi peqataapput. Angutit inuusuttut tassani unammeqataapput 18-19-inik ukiullit. Ulrik Schmidt Reimer, Ilulissat, Inuuteqqu Jaakitsoq Qaanaaq, Nikolaj G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, 18-19-inik ukiulinni unammeqataapput. Taava angutit 20-ninngaanniit 34 ilanngullugit ukiullit unammisut tassa taakkuupput tuukkannanniullutik pisortatigoortumik nunatsinni inersimasuni pissartanngorniullutik unammipput. Taava 35-ninngaanniit 49 tungaanut ukiullit aamma unammeqataapput. Taakku saniatigut. Tassa cirka 35 minutsit qaangiuppat ilimanarpoq apuutissasut. 50-ininngaanniit 59-it tikillugit ukiullit unammisut aamma ingerlaarput. Taakku ingerlaarneranni arnat unammineranni angusaasut aamma uterlugit taajoqqilaarsinnaavagut. Arnani inersimasuni pissartanngorpoq Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq, sølvinnappoq Ivinnguaq Ane A. Olsen Ilulissat, nummer 3-nngorpoq Angerlaq A. Olsen Ilulissat, sisamaattut inissippoq Aminnguaq Lena Mathiussen, tallimaattut inissippoq Pia Jensen Ilulissat, arfernattut inissippoq Ninni Geisler Sisimiut, arfineq-aappaattut inissippoq Tanja Olsvig Ilulissat, Arfineq-pingajuattut Naja Jakobsen, Qaqortoq. Qulingiluaattut inissippoq Manumina Jensen Poulsen. Qulingattut inissippoq Sikkerninnguaq Klama. Aqqanerngaattut inissippoq Sofia Ingrid Egede. Taava arnat inuusuttuaqqat 15-ininngaanniit 17-inik ukiullit unammineranni pissartanngorpoq Nivi D. Larsen, Qaqortoq. Sølvinnappoq Katja Thomsen, Ilulissat. Bronzinnappoq Nadia Enoksen, Nuuk. Sisamaattut inissippoq Qupaluna Geisler Reimer, Ilulissat. Tallimaattut inissippoq Arnarissoq Davidsen, Sisimiut. Arfernattut inissippoq Arnavaaq Egede, Nuuk. Taava taakku unammineranni aamma aallaqataallutik unammeqataapput. Arnat 35-niit 49-nik. 35-niit 49-nik ukiulinnut unammisoqarnerani ajugaavoq Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Tulliuvoq Karla R. Olsen, Ilulissat. Pingajuattut inissippoq Paninnguaq Olsvig, Nuuk. Sisamaattut inissippoq Margrethe Egede, Nuuk. Tallimaattut inissippoq Pilunnguaq Olsvig, Ilulissat. Arfernattut inissilluni Cecilie Sandgreen, Ilulissat. Tassa maanna umiarsualivik paaqqullugu siulliit ingerlaarput. Takisuumut paarrunnikuupput. Tassanilu naammassilluarlugu maanga Nuukkatta imaq qatsoreersimalluni. Massakkut qatsungaarsuaq. Siulliit marluk imminnut ungasinngitsut taava akunneqalaarput. Taava tassanngaanniit pingasut malinnittut Sisimiuninngaanneersuupput qatanngutigiit. Ujarneq Tobiassen aamma Sinni Tobiassen siulliupput. Kingullermik kalerrinneqarpugut Nukannguaq Knudsen, Sisimiuninngaanneersoq, pingajuattut inissisimasoq. Taava sisamaattut Kuluk Jensen Poulsen, Sisimiut. Tallimaattut Heine S. Biilmann, Sisimiut. Taavalu Kunuunnguaq Davidsen arfernattut inissisimalluni. Taava ilisimateqqinneqarumaarpugut qanoq tulleriinneqarlutik maanna ingerlaarnersut, taaguerikkagut allannguuteqarsimanersut. Radioaqqakkut tassa attaveqarfiginiarneqarput. Umiatsiaaqqani nakkutilliisuusut. Ukua siulliit qanoq tulleriinneqarlutik ingerlaarnersut. Aap, tassa siulliulluni ingerlaarpoq Ujarneq Tobiassen, Nuumminngaanneersoq, 20-34 ukiulinni, tuukkannanniuttuni siulliulluni ingerlaarpoq, tullinnguullunilu ingerlaarpoq Sinni Tobiassen, Ujarniup nukaa. Nummer 3-tut ingerlaarluni inissisimavoq Nukannguaq Knudsen, Sisimiuninngaanneersoq. Taavalu nummer 5-itut, nummer 4-tut ingerlaarpoq tassaasoq Kuluk Jensen Poulsen, nummer 4-tut ingerlaarpoq. Nummer 5-itullu ingerlaarpoq Heini S. Biilmann, Sisimiuninngaanneersoq. Nummer 7-iulluni ingerlaarpoq Kunuunnguaq Davidsen. Nummer 6-itut ingerlaarpoq. Taavalu 35-49 ukiulinni peqataasoq Vilhelm Egede, 35-49 ukiulinni siuttuulluni ingerlaarpoq. Tassa ukua 18-59 ukiulinni paqqupput, ataatsikkut aallarnikuupput. Tassa umiarsualivik paaqqullugu nipangersimaalaartungaana una højttalerikkut oqaluttuusoq Ari Josefsenip isiginnaartut aamma tusaasinnaassannguatsiarmassuk, tulleriinneri kingulliit tusakkagut najoqqutaralugit taanna taajuimmat. Taamaasilluni nipangersimaffigilaaginnarpara. Tassa tulleriinneri allannguuteqaqqissimanngillat, qinngutsinni kaajallaguffimmininngaanniit utimut aallarnerminninngaanniit tulleriinneri taamatut inissisimajuarsinnarput. Kisianni Sisimiormiut imminnut qaneqaat, pissanganarpoq Nukannguaq Knudsenip pingajuattut inissisimanini taanna illersuinnavissinnaajumaarneraa. Tassa qajartullammanngorniunnermi aamma naliliisartut ilagisarpaat. Takisuumik paarrunneq unammersuarnermi naammassiartornermi pineqartarmat. Tassanilu inissinneq aalajangiisunut ilaannikkut inissisimasarluni. Kisianni aamma iliikkaarluni paarrunneq aqagu ingerlanneqartussaavoq. Taannalu aamma nuannerluinnartartuuvoq. Uku tassa ataasiakkaarlutik iligiinneri aamma peqatigiiffiit qanoq katillugit angusaqarnersut aamma pissangatigineqartunut ilaasarput. Naggataarnersiornermi tamakkua nalunaarutigineqartarmata. Tammanngornikuuvoq Qujanaq Tobiassen Nuuk. Nuka Sinni Tobiassen nummer 2-nngorluni. Siorna qajartullammanngorpoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq, Sinni Tobiassen tullersortaasoq. Ukioq manna qanoq tulleriinneqarumaarnerput. Kinngusaarnermi ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi Sinni Tobiassen pissartanngornikuugami. Taavalu aamma naatsumut paarrunnermi aamma Sinni Tobiassen angajuminut ajugaanikuulluni. Tassa maanna apuuffissaq qanilliartuaarujoorpaat. Kisianni qujanartumik tassa una uniinnartoq ataaseq Ataatungaa sissartaa massakkut tikikkiartorpaat. Una ikkarlilluni uniinnartariaqalersoq nuna tamalaaneersut unammineranni peqataasoq eqqaassanngikkaanni. Tassani qujanartumik allat ajunngitsumik ingerlaarujoortuarsinnarput Ujarneq Tobiassenip aallarnermiit piffissaq sivisunngitsoq ingerlareernerani qaannaminik taarsiisariaqalernera eqqaassanngikkaanni qujanartumik nunatsinni pissartanngorniunnermi 17-ininngaanniit 59 tikillugit ukiullit ukioqqortussutsini assigiinngitsuni pingasuni sisamani unammisuusut taakkua. Tassa ukioq kingulleq 2034 ukiulinni takisuumut paarrummata Ujarneq Tobiassen ajugaanikuuvoq, nummer 2-nngorluni Nukannguaq Knudsen, nummer 3-nngorluni Sinni Tobiassen, nummer 4-nngorluni Kunuunnguaq Davidsen, nummer 5-nngorluni Angerlaq Lundblad, nummer seksinngorluni Heini S. Biilmann, Sisimiut, nummer syvinngorluni Christian David Ezekiel Laurent Lund Josefsen, nummer ottenngorluni Inatsiaq A. Olsen, nummer niinngorluni Hans Peter Jeremiassen, nummer 10-nngorluni Jesper Kalsø Nielsen. Tassa taakku ukioq kingulleq takisuumik paarrunnermi top 10 massakkut allannguuteqalaarsimapput. Ujarneq allanngornani sinnii siuarialaarluni ataatsimik massakkut. Nukannguaq Knudsen ataatsimik kinguarialaarluni. Kunuunnguaq kingullermik nummer firenikuulluni massakkut nummer seksitut ingerlaarpaluppoq. Tassa napparsimavissuup Saanap sissaa avaqqullugu maannakkut siulliit ingerlaarujoorput. Ujarneq Tobiassen siulliulluni ingerlavoq, kisianni sinnii Ujarnermut ungaserujussuanngilaq. Takussavarput sukariallassinnaajumaarnersoq imaluunniit aamma Ujarnerup taamatut siuaqqanini illersuinnarsinnaajumaarneraa pissanganarumaarpoq. Aamma ima qulakkeeqqatigisutut misigisimasinnaavoq imatut nukiminik sipaarallarsinnaalluni taamatut ingerlaarujoorsinnaalluni tullersortaasuminngaanniit pingajuattut. Tulliusuminngaanniit pingajuattut inissisimasuusumut ungasiarpoq. Maannakkut avannarliit sissaat avaqqussinnaarlugu tassa sukkulaaliorfik qanilliartorpaat. Aap, massakkut siuttuusoq 1 time 39 minutsit atoreerlugit sukkulaaffabrikkii massakkut sanioqquppaluppaat. Erniinnannguaq nuisussaassaaq nummer etsiusoq. Paarlugataartorujussuupput. Nuuk. Ujarneq Tobiassen. Massakkut kingulliunerumaarpoq. Anartaajaleripput sanioqqussimavaa. Paarlugataartorujussuullutik tullersortaasuminngaanniit pingajuattut inissisimasuusumut ungasiarpoq ukua tassa Aap, tassa imminnut ungasippallaanngillat qatanngutigiit Tobiassenikkut. Massakkut sukkulaaffabrikki sanioqquppaluppaat. Maanngaanniit erniinnaq nuisussaassapput. Paarlugataartorujussuupput eqqaaleruttorlugu-una tassa pingajuannut inissisimasumut. Sinniip ungasiarpoq. Qaangernikuuaa nummer etsinngorlunilu. Apuutilivillutik taamaasinikuugamik pissanganalaarpoq. Apuutilerunik taamaasissanersoq. Siorna qajartullammanngornikuuvoq Ujarneq Tobiassen. Taava ukioq manna nukaata ajugaaffigillataalaalernikuuaa ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi. Taavalu aamma naatsumut parrunnermi ajugaaffiginikuullugu kisiannili maqittarluni unamminermi Ujarneq Tobiassen ajugaasuunikuuvoq. Ilummut saareerput. Taava apuukkiartortarfimmut tassa erinaarserianngitsoq qanilliartupallalerumaarput. Alianaassuaq ullumi sila allaanerusumik atugassaqartitsinikuusoq. Maanna unnunnerani. Apuunniarpasilerput. Imminut qanittunnguullutik massakkut maanga apuuffissamut ingerlaarmata. Erniinnarlu nuiliivillutik maanngaanniit. Takussavarput Sinniip sukariaallakkumaarnersoq imaluunniit Ujarneq aamma timimigut nukittugami. Sinni Tobiassen. Timimigut nukittugami takussavarput taanna siuaqqanini illersuinnavissinnaajumaarnera pissangalluta malinnaaffigissavarput. Siulliulaannguarluni, apuulluni. Una ungasissuseq takussavarput allanngortinneqarsinnaajumaarnersoq. Apuutilivinnermi nukaata aamma qanilleqqissanerpaa. Kisianni meterimik ataasiinnaanngitsumik imminnut ungasipput. Suli pingajuulluni apuukkiartortussaq uiaatinngilaq assini isigisinnaasatsinni. Taamaattumik uku siulliit marluk taamatut inissisimaniassaat qularnaatsorujussuuvoq. Umiatsiaaq siulersortoq, siulersorti. Umiatsiaaqqami siulersortimi maannakkut nakkutilliisuusoq Nuutoqqaminngaanniit takuneqarsinnaalereerpoq. Suli tassa qanilliartorput. Nalunaaqutaq nunaminngaanniit taama maanna takuneqarsinnaalereerput. Tassa erniinnannguaq Sinniikkut Ujarnerlu. Imminnut ungaserujussuanngillat. Tamarmik paarlugataartorujussuupput. Sinniip qanoq ungasitsigiumaarnera. Aajukua metererpaalunnik imminnut ungasissuseqarlutik inissisimapput. Soorluuna Ujarnerup siuaqqanini illersuinnarsinnaajumaaraa. Tassa imminnut qanittunnguupput kisianni Ujarneq soorluuna siuarnerulaalersimasoq nukkaminiit apuunniunnissaat immaqa. Imminnut qanillinerussanerpat tassa Amutsivitoqaq maanna qanillilluinnarpaat, tassanngaanniit Nuutoqqap tungaa Nuutoqqap tungaanut sukaamiallanneq angumersissutaasinnaanerpa. 44 minutsit atoreerpaat. Soorluuna ajornakusoortorujussuanngortoq. Ujarneq Tobiassenip qaanni aqqutaani taarsertariaqarnikuuaa. Immattooqqaneq pissutigalugu. Tukkannanniuttut. Siuttuusut qatanngutigiit marluk Sinniilu. Imminnut ungaserujussuanngillat, suli Ujarneq paarlugataartorujussuuvoq, aammami nukaat taamaappoq, kisianni ungasissuseq taanna allannguuteqariartorpasinngilaq. Suli tassa takusinnaanngilagut maanngaanniit. Isiginnaartunut nuingajalerput aamma isiginnaartorpassuanngorput maani Nuutoqqami apuutilivinneranni maannakkut isiginnaartorpassuit Nuutoqqami umiarsualivitoqqami maannakkut malinnaallutik inissisimalerput. Aamma qajarpaalussuit suli apuussorujoortussaapput. Aamma aajuna siulliusoq maanngaanniit nuivoq. Ujarneq Tobiassen siulliulluni ingerlaartoq. 20-34 ukiulinni peqataasoq siulliullunilu ingerlaartoq ukunani paqqortuni 18-iniit 59 tungaanut ukiulinni aamma aajuna maanngaanniit nuivoq. Tassa ungaserujussuarnagu Sinni Tobiassenip angajuni malippaa. Kisianni ajornakusoorpasippoq angusinnaanissaa Ujarneq taama paarlugataartigisoq. 20-34 ukiullit peqataasut. Taava tulliullutik nuiartortussat taama pissangalluta malinnaaffigiumaarpagut, naamik tassa Ujarneq angusassaajunnaarpoq, taama oqarsinnaalinnguatsiarpugut. Ujassaq kingulleq Ujarpaaq aamma Nukaata. 1 timit 46 minutsit ingerlaarput. Aajakul kinguatungaani sukkatsinni ingerlaarpoq. Aamma Mangajuaq aajuna. Apuutiliipput 1 timit. Imminnut ungasorujussuaratik apuunniarnerlutik. Apuuffissaq qanillilluinnaramikku allannguinissaq ajornakusoortorujussuanngorpoq. Tassa 20.34 ukiulinni peqataasut siuttuullutillu uani Paarrunnermi nummer 1-itut ingerlaarpoq Ujarneq Tobiassen Nuuk. Ujarneq Tobiassen. Maannakkut tassa qanillilluinnarpoq. Apuuffissaq qanillilluinnarpaat. Apuuffissap qanilliartornerani sinniip qanillisuusigaluaramiuk qanillinerusimanerpaami kisianni qularnarunnaarpoq. Aajunalu, Ujarneq Tobiassen ukioq manna pissartanngortussanngorpoq siorna. Aamma pissartaasoq. Tobiassen Nuuk, 20.34 ukiulinni. Ujarneq Tobiassen apuulluinnalivippoq. 1 timit 48 minutsit atoreerlugit. Aajunalu. Aakannalu talini qulerivai aqqutaani. Qaanni taarsertariaqarnikuullugu. Sinni Tobiassen maanna apuulluinnalerpoq. Imminnut minutsiunngitsumik apuullutik. Taamaalluni. Sinni Tobiassen. Tobiassen tukkatnaaniuttuni nummer 2-nngorluni. Piffissaq atorsimasaa takulaarumaarparput. Ilatik katangaatsiarsimagaa malunnarpoq. 1 timit 48 minutsit atoreerlugit tamarmik. Takisuumut Paarrunneq 16. Tamarmik nalunaaquttap akunnera. Ataaseq sekundillu 48 paarput. Missiliorlugu sekundialunnik Sinni kingulliusimassaaq. Nukannguaq Knudsen maannakkut nuivoq. Pingajuattut inississalluni. Tikikkiartorneranniu nipilersuut tulluangaarami. Qaannamut nersorinnissut. Tassa Sinni ukiuguullaq nummer 3-nngornikuuvoq, massakkullu nummer 2-nngorluni. Nummer 3-unikoq. Imaluunniit nummer 2-unikoq aajuna nuivoq. Nukannguaq Knudsen Sisimiut. Nukannguaq Knudsen. Nummer 3-tut inissilluni ukiut kingulleq nummer 2-tut inissinnikuuvoq. Kinguatungaaniippullu aamma Sisimiormiut. Sisimiormiut tulleriiginnarlutik apuussortussanngorput. Qanoq. Soorluuna aamma Kunuunnguaq tunuatungaani malinnaasoq. Kunuunnguaq. Kuluk Jensen Poulsen. Sisamaattut inissisimanikuuvoq. Una massakkut apuukkiartortoq Hailey Wilsiuvoq. USA. Una apuuttussaq tulleq allamik qajaqarluni unammeqataavoq Kyle Wills USA-minngaanneersoq, taanna pisortatigoortumik nunatsinni pissartanngorniunnermi ilaanngilaq. Unali nunatsinni pissartanngorniunnermi peqataaneq misigisaqarfigisussanngorlugu. Kisianni aakakkua tulliullutik qaannat tikikkiartortussat Sisimiormiut imminnut ungasigatik apuukkiartorput. Internationalini peqataasoq Kyle Wills USA massakkut apuukkiartorpoq. Tassa 1 timit 51 minutsit. Sisimiormiut imminnut ungasigatik apuukkiartorput, tulleriisungaannaqattaarlutik apuuttussanngorput. Internationalini peqataalluni Kyle Wills USA. Internationalini nummer 1-iulluni. Aakanna. Apuuppoq. Nukannguaq Knudsen. Aajuna. Qanillilluinnarpoq. Unikaallannaveersaartariaqarpoq. Nummer 3-tut. Avalliulluni apuussinnaalluni aamma. Apuukkiartorpoq. Poulsen. Nukannguaq. Kinguatungaaniipporlu. Nukannguaq Knudsen. Aajuna. Tulliulluni qaangersimavaa. Maannakkut apuuttoq Kuluk Jensen Poulsen bronzennappoq. Aajuna Kuluk Jensen Poulsen. Kuluk Jensen Poulsen apuuppoq, qaangersimavaa Nukannguaq Knudsen, Nukannguaq Knudsen sisamaattut inissittussanngorpoq, taavalu taaka avalliulluni apuutilerpoq. G-34 ukiulinni qinnuteqarnikoq Kunuunnguaq Davidsen. Nummer 5-inngorluni apuutilerpoq. Kunuunnguaq Davidsen ukioqqortunerugaluarluni taamaattoq ukunani inuusuttuni unammeqataassalluni qinnuteqarnikuuvoq. Nummer 5-inngorluni. Siulliit tallimat taamaasillutik apuutereerput. Kingulleq uiarpaa. Aajungalu. Tikikkiartortoq tulleq maannakkut aamma qanillilluinnarpoq. Aajuna tassa ukioq kingulleq nummer 6-iusorinikuuara. Aap, aajungalu Heini S. Biilmann, nummer 6-itut ingerlaartoq. Heini S. Biilmann. Ukiulinni peqataasoq. Maanna apuukkiartorpoq. Arfernattut inississalluni. Heinip ilisarnaatigisarpaa nasaqartarami. Aajungalu 35-49 ukiulinni nummer 1-iulluni ingerlaartoq Vilhelm Egede Nuuk. Angutini ukioqqortunerusuni ajugaasussaq maannakkut aamma qanilliartorpoq, tassaasoq Vilhelm Egede Nuumminngaanneersoq. Aajungalu apuutilerpoq Heini S. Biilmann. Heini S. Biilmann. G-34 ukiulinni nummer apuulluinnalerpoq. Angusartik assut nuannaarutigivaat. Siulliit marluk Nuumminngaanneersuupput. Taava sisamat tulliit Sisimiuninngaanneersuullutik. 49 ukiulinni nummer 1-iulluni ingerlaartoq Vilhelm Egede Nuuk. Vilhelm Egede ukioqqortunerup maani unammeqataasoq. Angutini inersimasuni unammeqataasimasuuguni nummer 7-nngoqqajaqaaq Vilhelm. Qaannatik isumageeriarpatigit aamma ukua siulliit arlallit oqaloqatigilaarsinnaajumaarlugit neriuutigivarput. Kisianni apuussortut aamma soorunami malinnaaffigeqqaassavagut. Arfernat tikereerparput angutit inersimasut unammisaqattaarneranni aamma malinnarlugu. 35-49 ukiulinni peqataasoq nummer 2-tut ingerlaartoq William Olsen, Sisimiut. William Olsen Sisimiuninngaanneersoq maanna apuukkiartorpoq. Imminnut nikingarujussuanngillat minutsitigut 35-49 ukiulinni peqataasuni G-34 ukiulinni. Aakanna Vilhelm apuulluinnalivippoq. Vilhelm Egede. 35-49 ukiulinni nummer 1-inngorluni apuuppoq Vilhelm Egede Nuuk. 1 timit 56 minutsit atoreerlugit. Taava taaka Qaannat tulleriisungaannarlutik apuussortussanngorput. 49 Kuulinni nummer 2-nngorluni ingerlaartoq. William Olsen, Sisimiut. William Olsen tullersortaalluni apuutissalluni maannakkut ukioqatimini tullersortaalluni apuutissalluni William Olsen qanilliartorpoq. Aap, kinguatungaani porlu Angerla Lundblad, Sisimiut. 20-39 Kuulinni peqataasoq. Apuuffissaq maanna. Nummer 5-inngornikuuvoq. Massakkuttut apuukkiartorpoq paarlaassimakkit. Aap. Aana Christian Evaldsen, Nuuk. Christian Evaldsen. 34 Kuulinni. Evaldsen. Arfineq-aappaattut inissippoq. Seksinngorluni, syvinngorluni apuuppoq. Aanalu kinguatungaani Angerla Lundblad. Angerla Lundblad, Sisimiut, aamma maanna apuulluinnalerpoq. Kuulinni nummer. Arfineq-pingajuattut inissippoq Angerla. Luni apuuppoq, ukioq kingulleq nummer 5-inngornikuugaluarpoq. Aajuna aamma tulleq apuukkiartorpoq. Aajunalu svensker. 126. Nuna tamalaaninngaanneersut unammineranni unammeqataasoq Sverigemiit maanna aamma apuukkiartorpoq. Aamma qaannat tassa arlalipparujussuit tulleriisungaannarlutik apuussortussaapput suli. Taamaattumik aamma Nuup Toqqami maanna alutorineqarluinnarput taakku apuussortut. Aajuna apuukkiartorpoq 126. Nuna tamalaat unammineranni unammeqataasoq maanna apuuppoq. Qajarpaaluit aamma tulleriisungaannarlutik maannakkut apuussortussanngorput. David. Aatsaat aajuna. Nummer 2-nngortinnikuusaraluara sunaaffa. Kingulliulaarluni apuukkiartortoq 35-49 ukiulinni peqataasoq William Olsen. William Olsen Sisimiuninngaanneersoq. 35-ninngaanniit 49 tikillugit ukiullit unammineranni unammeqataasoq tullersortaalluni taanna apuutissaaq. 35-49 ukiulinni peqataasoq. William Olsen apuulluinnalerpoq. William Olsen. Thomsen, Ilulissat. Angutit inersimasut unammineranni Karl Johan Thomsen, Ilulissat, apuukkiartorpoq. 104-lu. Qulingiluaattut inississaaq Karl Johan Thomsen. William Olsen. Apuulluinnalivippoq. Aajunalu apuuppoq takisuut parrutereerluni, nummer 2-nngorluni, 35-49 ukiulinni, William Taava Olsen. Aakanna apuulluinnalersoq tassaavoq Karl Johan Thomsen. Karl Johan Thomsen. Ilulissaninngaanneersoq. Maannakkut nummer apuuppoq. 7-nngorluni. Karl Johan Thomsen. Atorpai. Ilulissaninngaanneersoq. Aajukulu imminnut maliinnarlutik. Taanna qulingiluaattut inissippoq, taava qaannat pingasut aamma imminnut malisungaannarlutik apuussortussanngorput. Kaspar Petersen, Ilulissaninngaanneersoq, 35-49 ukiulinni, nummer 3-tut inissippoq. Kaspar apuukkiartorpoq. Petersen, Ilulissaninngaanneersoq, 35-niit. Kaspar Petersen apuuppoq, 35-49 ukiulinni, 49 tikillugit ukiulinni unammeqataasoq Kaspar apuuppoq. Angutivik Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq 20.9.34 kjolinni nummer 9-nngorluni. Angutivik. Kinguatungaaniipporlu aamma. Qulingattut inissippoq. Jakobsen Qaqortoq 18.19 kjolinni nummer 1-inngorluni apuuppoq. Angutit inuusuttut unammineranni 18-19 ukiullit unammineranni ajugaasuuvoq Qaqortuminngaanneersoq. Nikolaj Jakobsen. Aajungalu. Tulliulluni apuukkiartortoq aamma. 49 kjolinni peqataasoq Jaaffit Davidsen Sisimiut. Jaaffit Davidsen Sisimiuninngaanneersoq maannakkut apuukkiartorpoq. Jaaffit aqqarnattut inississaaq. Nummer 4-tut inissisimasoq 35.49 kjolinni apuukkiartorpoq. Aap, Jaaffit una ukioqqortussutsini allaniittoq. Jaaffit unammeqataavoq 49-ninngaanniit, 35-ninngaanniit 49 ukiulinni. Jaaffit Davidsen maanna apuukkiartorpoq. Erniinnannguaq ukua siuttuusut ilai oqaloqatigilaarumaarpugut. 2 tiimit 3 minutsillu atoreerlugit takisuumut paarrunnermi nummer 4-nngortussaalluni apuukkiartorpoq. Jaaffit Davidsen apuulluinnalerpoq. Jaaffit Davidsen, qungujulaanngualiuna takanna apuuppoq. Aajuna apuutilerpoq Jaaffit Davidsen, Sisimiut. 35.49 ukiulinni peqataasoq nummer 4-nngorlunilu apuuppoq, 2 tiimit 3 minutsillu atoreerlugit. Ujarneq sinniilu. Uangalaarsinnaavisi? Taava tassuukunannga apuussortuninngaanniit tulliusut aamma apuukkiartulinnguatsiarmata umiatsiaaraq ingiallortaasoq aamma maanna qanillilluinnarpoq. Takisuumut parruttut naammassiartuliipput. Apuukkiartortussartulleq maanna qanillimmat umiatsiaaraq ingiallortaa nuereersoq aamma qajartaa maanna nuivoq. Taava takusinnaalerumaarparput kinaajumaarnersoq taanna maanna apuukkiartortoq. Tassaavoq maanna qanillisoq. Carl Peter Jonathansen Ilulissaninngaanneersoq. Atisatik taarsersoreeriarpatigit ukua apuuttut sukkanerni oqaloqatigisinnaalerumaarpugut, aamma kiagussimassaqigamik taanna paasinarluinnarpoq. Silap ueqqortikkiartornerani maanna unnunnerani nillaqquttuunnginnissaq taanna pingaaruteqarmat. Carl Peter Jonathansen maanna inersimasut angutit takisuumut parrunneranni aqqarngattut inissikkumaarluni maannakkut qanilliartorpoq. Niitut inissisimalluni apuukkiartorpoq. Salloqi 11-tut apuukkiartorpoq. Taava tassanngaanniit aamma tulliuttut aamma tulliuttunut. Tassa 20.34 ukiulinni siassimapput peqataasoq. Tulliuttut suli Jonathansen apuussoqqaarallarumaarput. Aamma rekordiliinnikuuvoq. 728 ukiut kingulleq rekordini, rekordiliinnikuugami massakkut rekordini angoqqillugu. 728 pointerluni. Allunaariaqattaarnermi nunatsinni pissartaq. Rekordiliinnikuuvoq allunaariaqattaarnermi. Siorna aamma allunaariaqattaarnermi pissartaasoq Carl Peter Jonathansen. Ilulissarmiut sinnerlugit ukioq manna unammeqataasoq maanna apuukkiartorpoq. Tassa Carl Peter atoreerpai 2 tiimit 6 minutsillu. Nalunaaquttap akunneri marluk minutsillu arfinillit ingerlaareerluni Carl Peter Jonathansen maanna qanillilluinnarpoq. Aamma umiatsiaaraq Qalliingiallorti maanna aamma qanillilluinnarpoq, taamaasilluni aamma apuussortuni aamma ukiut ukioqqortunerit suli apuussungaatsiartussaassagamik. Carl Peter Jonathansen maanna apuulluinnalerpoq. Mannalumi sila seqinersuaq akianinngaanniit saqqiusimaleruttortoq. Takisuumut paarrunnermi. Takisuumut paarrunnermi unammisut akiata nalaaninngaanniit seqinersuaq nuup tungaanut saqqersimaleruttortoq. Silagissuuppataani ullumi sila allaanerungaatsiartumik atugassaqartitsinikuusoq. Apuussortut maanna tulleriiaarujoorput. Aana uiagassaq kingulleq uiarpaa apuuffissamullu apuukkiartorluni. Arnat unammineranni qanoq tulleriinneqarnersut utaqqiisaat taajulaarsinnaavarput. Pissartanngorpoq Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq, tullersortaavoq Ivinnguaq Aana Olsen Ilulissat, bronzennappoq Angerlaq A. Olsen Ilulissat, sisamaattut inissippoq Aminnguaq Lena Mathiussen Nuuk, tallimaattut inissippoq Pia Jensen Ilulissat, arfernattut inissippoq Ninni Geisler Sisimiut, arfineq-aappaattut Tanja Olsvig Ilulissat, arfineq-pingajuattut Naja Jakobsen Qaqortoq, qulingiluaattut inissippoq Manumina Jensen Poulsen Sisimiut, qulingattut Sikkerninnguaq Klamer Nuuk, aqqarnattut Sofia Ingrid Egede. Arnat inuusuttuaqqat 15-ininngaanniit 17-ip tungaannut ukiullit unammineranni ajugaavoq Nivi D. Larsen Qaqortoq, tullersortaavoq Katja Thomsen Ilulissat, pingajuattut Nadia Enoksen Nuuk, sisamaattut Qupaluna Geisler Reimer Ilulissat, tallimaattut Arnarissoq Davidsen Sisimiut, arfernattut Arnavaaq Egede Nuuk. Aamma aakkua uiagassaq. Aamma apuukkiartortut allat maannakkut, apuukkiartortut allat maanna qanillipput. Angutit 20-ninngaanniit 34-nut ukiullit unammisut apuussortut amerlapput, taava ukioqqortussutsinni allani unammeqataasut maanna aamma tassa apuussornerat ingerlavoq. Takanna apuutilersoq Abel Jakobsen Qaqortoq. Takanna apuutilerpoq. Aajunalu. Abel Jakobsen. Angutit inersimasuni. Tallimaattut. Peqataasoq. 35-49 ukiulinni. Normu. Abel Jakobsen maanna apuuppoq. Femminngorluni apuuppoq Abel Jakobsen Qaqortoq. 2 tiimit. Taava apuukkiartortut tulliit maannakkut aamma qanillilluinnarput. Tassa ukua parruttut 16 kilometer sinnerlugu parrutereernikuupput. Kilometerit 16-it sinnerlugit paarput angutit inuusuttut inersimasut taavalu utoqqasaat unammineranni takisuumut paarrunnermi unammeqataasut. Sila pissutigalugu nalilersuisaqattaarnermi isumaliutigineqaleraluarnikuuvoq isorartussuseq alla atorlugu. Unammisitsisoqassanersoq nunat tamalaaninngaanneersoq unammeqataasoq maanna apuulluinnalerpoq. Aajuna apuuppoq. 149. Takanna aamma nunatsinni Norgeminngaanniit hashtag apuuteqqammivoq. Taava nunatsinni pissartanngorniunnermi peqataasoq akanna apuulluinnaq. Norge apuuppoq. Takanna apuulluinnalersoq tassaavoq. Aajuna Ulrik. Angutit inuusuttut unammineranni. 18-19 ukiulinni peqataasoq Ulrik Schmidt Reimer, Ilulissat. Ulrik Schmidt Reimer. Aajuna apuuppoq. Inuusuttuni tullersortaasutut inissippoq. Ulrik Schmidt Reimer. Reimer, Ilulissat, nummer 2-nngorluni apuuppoq. Apuuttussat tulliit maannakkut utaqqisaapput. Takujumaarparput qanoq utaqqitigisinnaajumaarnerluta aallakaatitsinitta naammassinissaanut. Kisianni maannakkut nalunaaqutaq 10 angulluinnalermagu. Apuuttussartulli qanillisimammat umiatsiaaq Ingiallorti aamma maanna nuivoq. Qujanartumik maanna unnunnerani sila atoruminarluinnarpoq. Naammassiartorpoq. Kingulliit apuuteriarpata ullumikkut paarrunneq naammassigumaarpoq aqagu. Iliikkaarluta paarrukkumaarpugut. Meeqqat siullioriarunik aqagu. Meeqqat aqagu ullaap tungaa unammisaqattaarlutik aallarteqqaarumaarput iligiikkaarluni paarrunnermi. Karl Kleist, Nuuk. Angutit inersimasut unammineranni unammeqataasoq. 20-34 ukiulinni peqataasoq. Karl Kleist Nuumminngaanneersoq maannakkut qanilliartorpoq. Kaali 20-34 ukiulinni nummer 12-inngorluni apuuttussaassaaq. Aqqaneq aappaattut inissikkumaarpoq Karl Kleist Nuumminngaanneersoq. Tassa siulliullutik apuuttut ilisimatereernikuuagut oqaloqatiginissaat soqutigigipput, taamaattumik kisianni aamma ilisimatinneqarpugut aamma kiagussimassaqigamik nillaqquttoornaveersaarnissaq eqqarsaatigalugu atisat kiagussutigisatik taarseriartoqqaalaaramikkit. 20-34 ukiulinni peqataasoq. Ujassaq kingulleq. Karl Kleist apuuffissamut maanna qanilliartorpoq. Aamma Maasinnguaq nuisussaassaaq qanittukkut. Maasinnguaq Brandt aamma unamminermi peqataasoq. Aamma qanilliartorluni nuingajalertussaassaaq, neriuppugut naammassitinnata ukua. Nersualaagassaavoq assut. Naak pakkutaqaraluarluni apuuttarami. Aallakaatitsinerput naammassitinnagu neriuppugut oqaloqateqarneq taanna angumerisinnaajumaarlutigu. Paasinarluinnarpoq, sila pueqqortikkiartulaarpoq ingasanngikkaluartumik. Kiagussutigisimasat taakkua peersimanngikkaanni nillaqquttoorneq pissutigalugu napparsimalersoorniaraanni taanna uggornassaqimmat soorunami taanna naammassiniaqqaarpaat. Sisimiormiut aamma qaannaminnik inissiiartorlutik qaqereernikuupput apuussortut allat qaannaminniit nioreerlutik. Qaannatik isumagalugit, atisatillu isumagalugit maannakkut naammassiniaapput. Maanga ingerlaarput, tassa cirka 16 kilometer sinnerlugu. Aakanna Karl Kleist qanilliartorpoq. Apuukkiartornerani isiginnaartuninngaanniit qiimmassarneqarpoq. 2 tiimit 16 minutsit. Karl Kleist, nalunaaquttap akunneri marluk minutsillu 16-it maannamut paareersimalerpoq. Nummer 12-inngorluni apuuttussaassaaq Karl Kleist. Aappaattut maanna apuuttussanngorpoq Karl Kleist. Nuumminngaanneersoq apuulluinnalivippoq. 17 minutsit atoreerlugit apuutilerpoq. Karl Kleist. Taamaaleqqusaanngillat. Apuutilivippoq. Aajuna GD-34 ukiulinni peqataasoq Karl Kleist nummer 12-inngorluni apuuppoq. Aqqaneq-aappaattut. Apuuttummaasarpat. Karl Kleist aqqaneq-aappaattut inissippoq. Kisianni tassa aallakaatitsinerput naammassigaalerparput. Qaanaaminngaanneersoq. Qaanaaminngaanniit. Qujaukitsoq, Inuuteq Qujaukitsoq, Qaanaaminngaanniit unammiartortoq. Maanna apuukkiartorpoq inuusuttut 17-ini 18-ini ukiulinni unammeqataasoq. Inuuteq Qujaukitsoq. Tassa umiatsiaaqqat nakkutilliisuusut tassani qaannat amerlanerpaartaat ikittuinnannguit taamaallaat amigaataaginnalermata apuuttussani umiatsiaaqqat nakkutilliisuusut maani arlalialussuullutik maani tassa tulassimalereerput. Unammeqatimini nummer 3-nngorluni apuukkiartorpoq. Pingajuattut inissittussanngorpoq. Qaanaaminngaanneersoq. Inuuteq unammersuartut avannarlersaat. Inuusuttuni 17-18-ini ukiulinni maanna qanillilluinnarpoq. Aqagu. Aqagu sisamat qeqqa. Nalunaaqutaq sisamanut qiteqqutileriarpat aallakaatitsinerput nangissinnaajumaarparput. Inuuteq Qujaukitsoq maanna. Qanillilluinnarpoq. Aqagu qulinut aallartissaagut, tassani siulliussapput. Kisianni tassa qulaarnartumik aamma nakkutilliisoqartarpoq kingulliup apuunnissaata tungaanut. Aajuna 18-19 ukiulinni peqataasoq. Isumannaatsumik aamma isumagineqarpoq Maasinnguaq. Qujaukitsoq, Qaanaaminngaanneersoq, nummer Brandt. Inissisimalluni. Inuuteq Qujaukitsoq. 2 tiimit. 2 tiimit. Takanna apuulluinnalerpoq. Atoreerlugit. Inuuteq Qujaukitsoq ukioqatimini pingajuattut apuulluinnalivippoq. GD-34 ukiulinni peqataasoq. Asalloqi 18-19 ukiulinni peqataasoq apuuppoq Inuuteq. Maanna pakkutaqarluni paartoq Maasinnguaq Brandt. Ingerlaarujoortuarsinnarpoq kisianni qujanartumik isumagilluarneqarpoq. Tassa kingulliup apuunnissaata tungaanut sillimaqqissaartut ingiaqataajuaannartarput. Aqagu tassa iligiikkaarluni parrorneq aamma unammissutigineqartussaavoq. Taanna aamma alutornarluinnarpoq. Aallakaatitsinerput naammassitinnagu erniinnaqalannguaq oqaloqateqarnissaq angumeralaartussanngorparput, ilisimatinneqarpugut angutit inersimasut unammineranni siulliit marluk. Ujarneq Tobiassen aamma Sinni Tobiassen aamma piareerluinnalersut. Arnat unammineranni ajugaasuusut siulliit inissittut siulliit pingasut aamma oqaloqatiginikuuagut. Arnat unammineranni ajugaasoq ullumi napparsimaqqajaalaartutut misigisimasinnarluni avalakkamik matut napparsimaqqajaanermik malugisimasaarussimalluni ajunngitsumik ingerlasimalluni oqaluttuarpoq. Sarfaq malunnalaarsimagaluartoq taamaattoq ajunngitsumik ingerlaarsimavoq. Taavalu aamma Hans Erik Kleemann angutini utoqqasaani unammeqataasoq ingerlaqatigigamiuk nalunngilluakkaminik ingiaqateqarnini. Taanna assut toqqissisimassutigisimavaa aqqutaanilu aamma anersaartulaarnissamut piffissaqartarluni. Taava Ivinnguaq Ane A. Olsen ilanngullugu oqaloqatigivarput, Ivinnguup aamma oqaatigivaa tassa Umiatsiaararsortunut ullumikkut qujanarujussuaq. Taamatut inissisimanini aamma illorsorluaannarniarsimallugu. Taava aamma assut nuannaarutigivaa inersimasuni unammersuartuni peqataasaleramili anaanaminiit parrunnermi kingaannerulluni apuuttarsimalluni. Qujanarlu. Maannamut parrunnerni marluusuni. Parrunnerni marluusuni anaanamininngaanniit sukkanerulluni apuussinnaasimagami taanna nuannaarutigisorujussuuaa. Aallakaatitsinerput tassa naammassiartorpoq, Maasinnguaq Brandt ingerlaarpoq. Maannali erniinnannguaq oqaloqatigilerpagut angutit inersimasut takisuumut parrunneranni pissartanngortut Ujarneq Tobiassen aamma Sinni Tobiassen, taakku atisat kiagussutigisatik maanna peeriartoqqaalaarnikuugamikkit maani oqaloqatiginnittarfitsinnut piareerput. Siullermik tassa aallarsimatsiaannartusi ilisimatinneqarpugut. Ujarneq, illit qaannat taarsertariaqalerit, taanna aallaqqaarnerit oqaluttuareqqaalaartuugukku. Tassa taanna aallassutigaaqaaq, maqissutigivara aamma. Taava taarsiutaa naatsumik atorpara taanna ajunngissuarpoq siorna nutarsagaq. Taava aallassutiga massakkut qajaq talerpimmut sanguniartarnermik. Taava qajaq talerpimmut equtillugu ima narlorissummik ingerlaleqqittarami. Taava ima qajaq talerpianiinnerusukkut issiasariaqartarami. Taava taamaalilluni niuga talerperlu malugisaarulluni. Niuga tamaavia malugisaarukkami. Ima nalunagu qajaq ataasiarlugu taarserneqarsinnaasoq, taava sukkaniutima aappaa aaqqavara. Taanna sukkaniutip aappaa uannut oqimaappallaalaaraluarluni kussangalaannguarami. Kisianni ajornani taava atorsinnaariarmat taarsipallak. Aap, sisamaattut inissikkaluarputit, malinninnerit qanoq ingerlava? Uanga siunni isigisakka Sinni Amerikkarmioq norske qanormaa Sisimiormiullu marluk. Aap. Tassa ajunngilaq. Taava imaat. Qajaq taarserakku malunnartumik sukkanernerujussuugami narlortumik issiallunga atorsinnaariarakku. Sangujoorarnanilu qujanartumik. Taava imaat ingerlalluariarama ataasiakkaarlugit qaangerarujoorlugit ingerlarujoor. Malullugulu aamma qaangersinnaallugit taamaammat. Malinnissinnarluni taanna qaangeeqqinneq qanoq qamuuna pissatsiallannartigisarpa? Imaattoq. Itsi tungaanut, itsi qaangerakku aatsaat paasivara sapernagu. Imaluunniit. Nalunngilara sapernagu kisianni uppernarsillugu aatsaat misigigakku taamatut qajaq taarserlugu qaangertillugu, qaangeraaqqillugu, itsinngooqqillugu. Aap. Nuanneqaaq. Aap. Iluaqaaq aamma qajaq taarserlugu. Sinni, illit tassa aamma maanna apuuffiup qanilliartornerani angajut aamma qanilliartortuusileraluarpat, ingerlaarnerit illit qanoq ippa? Nuanneqaaq. Qajaq taarsernialermagi, misigileraluarpunga siuttuunera atorluarsinnaallugu. Taava kisianni puttaqut kingulleq siorarsiorfiunala immaqa qinngor. Qanormaa. Aap. Naanera nalaaniit qaangereerlutigit. Ujarneq oqarpallattusaariatarakku taava paasivara etsinngornissaanut Ujarneq. Aamma ilimagereernikuuaa angusinnaanaviarnagit takisumik parrunnermi. Naatsumut apersoratsigu oqareernittut sungiusarnikuuvugut, taava kisianni nalunanngitsumik Ujarneq sungiusarnerunikuugami takisuumut. Takisoorsuarmik taanna malunnaqaaq Ujarnerup qanoq. Takisuumut sungiusarluarsimanera malunnaqaaq. Kisianni uanga takilaartumik sungiusartaraluarpunga kisianni Ujarneq misilittagaqartunerugami taavalu takisuumut sungiusarnerusarluni paasinarlunilu malunnaqaaq kisianni nuanneqaaq aqqutaa qasunarpoq. Ingammik apuukkiartulernitsinni toiunissara imaluunniit etsiunissara paariniaannaavikkakku. Taava utimi ingerlaarnitsinni tunumut qiviarusunnangalu siunniit katatsinnaveersaaginnarpunga siunninngaanniit taava. Suu, qasunalaartukasiuk, apuukkat unereerlunga uninngalaarama tuik sequmigisattorsuanngorama suli aak uuminalaarpoq. Kisianni nuanneqaaq. Inuppassuit maani umiarsualivitoqqami qeqartut, nilliasut, qiimmassaarpaluttut, apuukkiartorneq misigisaq qanoq ippa? Aqqutaa tamaat inoqaqaaq. Soorlu Saqqarlerni, Kujallerpaani, Qeqertani, Qeqertalik. Aap. Stakkeeqqaani. Qinngutsinarsiimmi. Qinngornuuani. Aqqutaa tamaavik inoqaannaa, nilliasoqaannaavippoq. Allaat uterluta. Qinngorput tunullugu. Qeqertaq akornanniilereerluta. Qinngorpormiut tusaasinnaasarpagut nilliarpaluttut. Iluaqaaq. Kisianni qasunaruloorpoq. Kissakkami malugivara tikinneq qasililaartoq. Qaattualaannguarsimavoq. Aap. Tassa taama qasunartigaara. Malugijunnaarlugu, qasujunnaarlugu. Tinngorniartariaqarlugu. Aap. Pilluaqqigitsilu taama angusaqarnissinni aamma aqagu suli unamminerit ingerlaqqittussaammata ingerlaqqilluarisi. Qujanaq. Qujanaq. Tassa maannakkut Maasinnguaq Brandt apuukkiartorpoq, tassa Aqqaneq-Aap 13-iattut inississaaq Maasinnguaq Brandtip apuukkiartornerani taamaasilluta. Qujasinnaanngorpugut, Maasinnguaq qularnaatsumik apuuttussanngorpoq Maasinnguaq Brandt. Tassa siorna aamma taamatut unammeqataavoq. Oqaluttuunnikuugaatigut tassa meeqqaminut tapersersuilluni taamatut qajaq siornatigut timersuutigisarsimanngikkaluarlugu. Qaannamik aallussisunut ilanngussimalluni. Kisianni aamma naakkiarnertuneqqusaannermi Maasinnguaq Brandt bronzinnappoq. Ujammimik angerlaassisussanngorpoq. Maannalu tassa angutit inersimasut takisuumut parrunneranni inissinneq apeqqutaatinnagu, taamaattorli parruffiup takisuup naammassinissaa naammassillugu aamma misigeqqittussanngorpaa. Maasinnguup naammassiartornerani ullumikkut aallakaatitsinitsinni malinnaaqataasunut qujavugut, pilersaarutaasutut ullaap tungaa qulingiluanut aallartittussaanikuugaluarpugut. Aqagu nalunaaqutaq sisamanut qiteqqutileriarpat iligiikkaarluni parrunneq aallakaatillugu malinnaaffigisussaagatsigu inersimasut unamminerat. Aqagu nalunaaqutaq sisamanut qiteqqutileriarpat malinnaaqataalluarisi. Maasinnguaq Brandt takanna apuukkaluttuarpoq. Ullumi malinnaaqataagassi qujanaq. Ainalu. T-34 ukiulinni peqataasoq Maasinnguaq Brandt Sisimiut. Nummer 13-ingulerluni apuutiliippoq. 2 tiimit 31 minutsillu atoreerlugit 16 kilometer sinnerlugu paareerlugu takisuumut parrunneq naammassilerpaa. Maasinnguaq Brandt Sisimiuninngaanneersoq apuuppoq. 2 tiimit 31 minutsillu atoreerlugit. Tikilluarit. Taamaasilluta ullormut takisuumut paarrunneq annersuup tasiani ingerlanneqareerluni maannakkullu Nuup Saarini ingerlanneqartoq naammassivoq. Takisuumut paarrunneq 16 kilometer paarrutereerlutik naammassivaat. Aqagu iliikkaarluni paarrunneq ingerlanneqassaaq. Meeqqat sisamani qulingiluanut ukiullit qulinut aallartikkumaarput. Umiatsiaararsortunut qujanarujussuaq. Inisseqanngippat unammersuarneq ingerlanneqarsinnaanngimmat qujanarujussuaq, aqagu takoqqissaagut. Ilumut ulluikkullu naliliisartut